T'as sûrement un pote comme ça, je sais pas, un gars chelou, imprévisible. Tu sais même pas pourquoi tu le gardes dans ta vie, mais tu le gardes. Parce qu'au fond, malgré toutes ces conneries, c'est ton pote. Oh. On a tous un pote comme ça, du genre débile mais sympa. Un gars, chaque fois que tu le vois, c'est n'importe quoi. Électron libre, bercé trop près du mur, tombé du lit, le genre de mec qui se bourre la gueule sans assumer sa tâche de vomi. Type qui débarque chez toi à 13h, s'incruste tranquillou, dans son sang y a de la liqueur. Au fond de son œil tu vois se cogner ses deux neurones. Le singe qui frappe ses cymbales comme Homer Simpson. Genre de mec qui vient en survêt aux enterrements. Tu l'invites au golf, il se pointe avec son berger allemand. Le gars sort de tes chiottes, c'est stupeur et tremblement. Même le papier peint s'est décollé naturellement. Gars toujours dans le record, toujours plus fort. Il chauffe ta daronne pour le score, voir si ça mord. Mais c'est ton pote, ton frère, même si c'est un boulet. Alors des fois tu le détestes, mais tu le laisses jamais tomber. On connaît ces mythos par milliers, toutes ces conneries, tous ces dossiers. Il balance toujours les mêmes vannes malsaines, mais on le supporte comme un boulet qu'on traîne. On sait qu'il bluffe, qu'il joue une scène, et on le suit quand même, il fait de la peine. Il joue la comédie, et ça tu le sais, mais c'est ton pote, tu peux pas l'oublier. On l'aime bien, on le supporte plus qu'on le kiffe. Avec lui t'es à mort dans le préventif. Niveau conneries à faire, il est tellement productif que l'air de rien je développe mon imaginatif. Numéro uno, tu bouches les prises et tu coupes l'eau. Prends-moi pour un parano, moi je connais le topo. Il fout le feu au barbecue, même sous une putain de pluie. Une petite faim, le mec dort dans le frigo au milieu de la nuit. Le gars qui soi-disant sort avec des mannequins, sandalettes et t-shirts, j'peux pas, j'ai chicha demain. Plein de projets cosmiques, de business débiles. J'écoute même plus ça parlait de ces BD et de reptiles. Il se voit playboy, se prend pour un irrésistible beau gosse. Ta sœur t'assure qu'il a tenté de l'embrasser de force, mais bon c'est ton pote et tout tu vois le style. Tu fais avec même si ça rend ta vie de famille fragile. On connaît ces mythos par milliers, toutes ces conneries, tous ces dossiers. Il ressort toujours les mêmes vannes malsaines, mais on le supporte comme un boulet qu'on traîne. On sait qu'il bluffe, qu'il joue une scène, mais on le suit quand même, il fait de la peine. Il joue la comédie, et ça tu le sais, mais c'est ton pote, tu peux pas le laisser. Cette fois j'en ai plein le cul de lui et son attitude. Je suis son pote tête mais il prend trop ses habitudes. Je peux même plus le défendre, plus faire le tendre. Ma mère et ma sœur veulent carrément le pendre. Je lui explique, faut qu'il arrête toutes ces conneries. Que là j'ai calmé tout le monde, pas loin d'une plainte contre lui. Là il se décompose en accéléré, façon docu animalier. Il me sort que c'est l'alcool qui le rend vicelard obsédé, que c'est cette vie de merde et aussi la solitude. Que le taf ça marche moyen, c'est l'incertitude. Il me demande pardon, sort qu'il est conscient d'avoir fait le con. Il demande même à voir ma mère, c'est non. Je sais pas quoi faire perdu entre sentiment et raison. Je dois faire un choix et aucun sera vraiment le bon. C'est mon pote, j'aimerais le croire dans son malheur, mais c'est son meilleur rôle et je le connais par cœur. On connaît ces mythos par milliers, toutes ces conneries, tous ces dossiers. Il ressort toujours les mêmes vannes malsaines, mais on le supporte comme un boulet qu'on traîne. On sait qu'il bluffe, qu'il joue une scène, et on le suit quand même, il fait de la peine. Il joue la comédie, et ça tu le sais, mais c'est ton pote, tu peux pas le laisser. Il changera peut-être jamais, et moi non plus. Je suis peut-être trop con pour couper les ponts, mais bon, on choisit pas toujours les poulets qu'on traîne, hein.